sé lo que pasó, pero miren, desde el principio no era este barco. Ni lo reconozco, crack. Miren el primer video y miren que ni se ve que era este. Ni se nota. Si es elegido, va a ser públicos todos los documentos restantes relacionados con el asesinato del presidente John F. Kennedy en 1963. El tío de Kennedy Jr., Félix, regresó contigo. Gracias, Renay. Se anunció que los astronautas de la primera misión de la nave Starliner de Boeing, Estación Internacional, que llevan parados 80 años de la misión presentara fallos, volverán en febrero de 2025, pero en una nave de la empresa SpaceX. Los astronautas deben regresar a la Tierra a mediados de julio, pero fallos en los propulsores y pequeñas fugas de helio en la nave impidieron su regreso. Hay preocupación en Nueva York por el aumento de drogas utilizados por un clima en los arrebatan las cadenas que lleven puestas en el cuello o lo que tengan en la mano. Penny Carranza nos explica más de esta modalidad criminal que es en la ganancia. Los arrebatos de cadenas azotan a vecindarios de Brooklyn y Queens en Nueva York. Uno de ellos ocurrió en esta calle. Según las autoridades, este hombre le arrancó la cadena del cuello a una mujer y luego esta motocicleta con otros dos niños. Sánchez, dueño de una peluquería diaria, dice estar sorprendida. La persona de tarea el tipo de personas que vive por aquí no me interesa esto. La interesa esto ocurre mientras la policía dice investigar un patrón de al menos 8 robos de cadenas desde el mes pasado. En uno de ellos usaron un arma de fuego. En algunos casos, las víctimas fueron golpeadas o empujadas. Hace poco las autoridades dijeron que hubo un aumento en los patrones de ilegales tratando de sacarlos de las calles. De acuerdo con datos de la policía, lo que va de año han decomisado 19.521 motoristas, bicicletas eléctricas y vehículos todoterreno ilegales. Esto para los que piensen que qué va a ser. No va a ser un cuarto así como tal. O sea, solo va aquí. Según la policía, en algunos casos las víctimas Se cuenta que aquí abro la puerta. Un joven hispano de 17 años fue asesinado a tiros en Chicago. Juan Salgado, luego de una práctica de fútbol, llevaba a un compañero enfermo hasta su hogar. El video se aprecia cuando desde una camioneta le disparan a su vehículo. El padre de la víctima y sus amigos se reúnen frente a la Academia Comunitaria Obrera para a Uber un viaje en un carro autoconducido. Recuerda que ha anunciado una colaboración para introducir vehículos autónomos en la plataforma Uber.
comandos que sean muy subí a las demás partes. What? Subí a las demás partes allá en YouTube para que las vayan a ver. No sé por qué los comerciales estadounidenses personas negras. Sí, sin nada más de que ¿de qué color es el bebé? Tum, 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 tum. Me llegó la fulminata. ¿Por qué tienen que poner personas prietas? ¿Qué tienen los blancos que los negros no? Prisioneros de guerra por bando, un canje en el que actuaron el ferroviario de los Emiratos Árabes Unidos. Ambos países Pues indica la Cancillería de ese país. En los deportes, de la mano ahí no te puedo decir nada. Barcelona tiene su segundo triunfo consecutivo en la Liga a costa del Atlético de Bilbao. Voy a hacer algo en la punta del barco. Pues yo creo que ya casi queda, ¿no? No, no lo voy a dejar aquí, le voy a poner una calavera. O le voy a poner otra cosa.
No, ni sé ni lo que estoy haciendo. Para el quarterback de Detroit. Resultados de la clasificación del Gran Premio de los Países Bajos. Este terrible accidente que sucedió con Logan Sargent. Nos íbamos así entonces. Norris en la primera posición, Verstappen en 2, Piastri en tercer lugar, Russell en la cuarta posición y Checo Pérez en quinto. Hay esperanza, ojalá, de podio para Checo. Hasta aquí toda la información deportiva. Soy Juan Carlos Díaz Murrieta. Que sigan teniendo un excelente fin de semana. Las autoridades reconocen a dos migrantes refugiados a Nueva York que les salvaron la vida a una mujer. Incendio devastador en una guardería. Decenas de menores atrapados por las llamas. 15 años después, sobrevivientes y padres de familia exigen respuestas. También, el nacimiento de una niña y lo que ha despertado su mirada es la historia de cómo el embarazo transformaron la vida de varias familias y de todo un pueblo. ¡Oh, el gallinazo! Taco Stanley era un hombre familiar y un presentador conocido y adorado por el público, hasta que empezaron a notar un cambio. Secretos, mentiras y traiciones. Las revelaciones a 25 años de su asesinato. Aquí y ahora, Pues. a las 9 en el centro. Es una turbina. ¿Qué? Puedes hacer una fiesta increíble para los invitados más inesperados. Haz lo que aún no se ha hecho. El nuevo Kia Un conejo, ¿qué pensaban que era? Espérate, ¿qué acabo de ver, crack? ¿Qué acabo de ver? Regresan con todo a la Liga MX. A las 12, 10 centro 8 Pacífico.